Datang nulung mesti. Eh, Beli, mana Madé suka ngorang. Milu nak lagi mulut ini. Oh. Sing godang ben demen ati to. Madak du Madé krama gong kawekas nyak kesenengan to. Ada lantas déwék. Dini magang di karang padukuhan. Yen sing godang demen ati. Apa ja tandur lo? Nyak padang leku. Buin lantasan tanahné Madé. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buah ya. Bojog buah. Landak itu buah ya. Jani mara lantasan ada jana. Buka Madé segara. Apa ja tandur. Tuh, ada demen ati. Nyak lantasan iluh lantasané. Luh pianaké. Karo bunga tandur. Né ditegih ke kauh lane sing misi apa jani. Nyak asa mabunga. Tuh, anggoné déwék demen ati. Né mirip di kaja kangin, apa ya tandur tuh? Punya nangko misi lantasan. Wéh, pegerendot kuang. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan. Cara ngrengeng misi makaengan misi kena. Lega ulian pianak. Walau sempet masih kena. Lah, omah lantas komen dukuh. Sing nawang nyalah masuk, sing nawang sami kaon. Mapayas lonto gegaén. Lagu sing déwék mau tua, lagu sing kéné mesti. Yén sing mula ya ngelah lantasan aduh. Ané seledéh di pisaga. Duh kapan ya kebeto lantas ngabuk. Duh, kagak. Cenidro kena wani lantasan kéné. Lagu to betua somah. Asal di mani mati, asal di kena. Buat sing kena to makada. Nyak ada baju ke pulau. Masa apa di pisaga? Baju apa ngon ben mani men macong. Tambah. Sing Ah, né mirip munyin kedis asal to. Bakat ngajuk umah tawang mara né. Sing nyanyan isi nanti. Nah, tuh, kena satu, ah. Ya, oh. Belih dan suka lantasan déwék. Kok suwek beli nyelék-nyelék tiang. Beling tuni. Kebas suud beling otan tiang ling tuni. Emang beman kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Malah siap jadi kopi pahit. Ada usaha bilang pelik, bukan milik orang. Nek kéné-kéné kata mau orang. Mirip pidan nak cenik, soal sing tawa bakat kecil-kecil. Kéné penampilannya. Eh, Li! Duh. Bising betangga. Kéngkén, nah, Li, marah, tuh. Cek liang saja, kenapa Li ini nyelek-nyelek liang, gitu? Bisi kéngkén, mana orang di kéngkén? Kadang dialog dari kurana. Bangun semua. Oné ngangkat. Oné ngangkat. Oné ngurus beli. Yang tadi teh milen dia. Begitu malah ning wong abis. Eh. Besok asalnya berubah. Jalan ke si mabok. Nah. Nah. Kéngkén sing pedih, né kéngkén sing pedih. Ulian mayas, ya, ya. Tong nanang beli cerita, kéto. Panas pasang, né panas. Eh, ini sudah mayas, gedé, mana hiburan, ah? Yé! Hiburan, né dia. Tiang makurenan ngajak beli, sing ja orang gelem apa teh nak gaé, kan? Takon ibu-ibu dini. Mana ada di ketok, ni boleh itu apa? Linoh dijo ya. Macam-macam mungkin. Sing beli. Ketawa melakukan ketahuan ini. Ambil nara kau, eh. Sing beli. Sing pantes sing beli cek hijrah gitu, nah. Kan somah, eh. Udah umur méméné itu. Umur piana. Umur piana. 17, nih. Jadi tiang lantasan umur tiang 16 nangku. Ngiring lekad ping satus pelem putus sing maan kembali omah kéné wonel. Omah. Mendani mémén mah payah lantasan hidup sing pantes beli cang nigro kén somah. Nang lima tahun. Né lima. Yang membayang gedé kéné sing kéto. Nak kuat beli. Bisa. Berbayar tuh untuk beli. Saya beli. Yang membayar tiang begini nak buat beli masih. Pang sing beli nyeledek di sisi. Apa gue nyeledek kurenan pisaga, beli. Sakit. Tuh, nak ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli. Gila, ada. Nih, nih, nih. Enggak. Apa yang mau yang beli nekok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa ngranang inget? Apa ngranang inget? Ulian usap sing bareng. Ewah, apa ngranang inget? Yang usap. Akhirnya sing bareng ya inget beli dateng. Nyén ajak beli dia ngegerangan ini di padukuhan. Nyén ajak beli ngegerangan ini. Emang ini kan ada. Yang. Oh, angkel beli ulian sayang, beli masongan. Gedé masih payu, gedé. Jani sing kéné naé. Men gua dengai ya gané kéné. Beli gua seduk san menapas lah, menapas terus nian. Abian. Kéné, Bo. Di subané seduk mara inget kén kurenan, mara alus beli. Yén pelih somah. Eh, beli, inget dengan dua pasal, ya, beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Nah, pokoknya beli jadi pelih, ya. Nah, Ratu ja Betara, angkat tiang polih somah, wanén tiang, ten kénkén suksma, yang penting kan masih sayang. Sayang, tiang, ya. Artiné kéné, kénkén. Yén beli jani lantasan ngajak méméné dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Pasti sepintas kéné, Mak. Soné. Jani kéné, nah. Kénkén. Pun tengai, ingat mata ayu. Apa tengai? Peteng mana ada nih? Penasaran. Oh, ceritané, oh, ceritané. Eh, beli, sebab beli cara kéné, tiang iki kan ada kurang cara kéné, sing nang, sing nang, betutup, pabrik, itu aneh. Sing nyebab. Ané sebab beli, nih, nih, nih. Dona. Pun ané, pun ané, buah luh, nih, nih, pater. Nih. Pada ngentut bunga. Nih, ling semang, tiang apa ya? Nih, ujan-ujan, pulang, nih. Jani kéné, nah, makan kok kenai, nih, nanti gua seduk, kan. Nih, seduk, gitu. Ubi itu malah, lah. Beli. Ubi né alih, beli, bi to sing kéto. Tadi pada nak suburin tiang pianaké ngumpul. Eh, aduh. Iya. Aman kéto ya, jadi beli ngopi koper. Iya, saja man kéto dia né kopi mapan ilo nah. Ajak dadua, lo panas wangi ngajak lo segar, nak orang tiang luas ya, beli. Nah, nah, kéto. Alih buang, alih buang, alih panang, alih usung, alih ron. Nah, nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku duduk anak. Ya, beli kok ngopi sama lu. Ini ngopi malu, suat beli ngopi, beli menyek lu. Lu menyek. Ini menyek. Oh, nah. Oh. Dia aja menyek, eh. Ini tadi. Beli menyek tiang, eh. Coba, coba nyaut tadi. Sih, beli menyek itu tiang ini peteng. Ah, betul. Jani lah, kata lah. Lana beli, vaksin yang nggak tengai, ngana. Lana beli. Lu ngajak orang ke, wah. Kipek. Nah, kipek kelod. Ya, kipek laut. Kipek kangin. Kipek kaja. Kipek kelod. Kipek kaja. Ah, nyén ané sing nolih kabajangan liang. Leh, nak. Iya, tunduk. Sakéwala, ingetang, ngaba kabajangan. Nah, engkén, Mbok. Agak pang, ayo, coba liang. Aduh, masih mau dedok kena tiara. Liang, bahagia, sing pernah berdiam orang, kéné té idup di padukuhan. Yadiastun di tengah alas, ya. Nak 3A, Mbok. 3A. Apa? Alih, ana. Ngalih dedaran, kuangan. Ngalih beburon, liu ditu ada beburon di tengah alas, ya. Kéné saya raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Kéngkén, pesan mémé, pesan apa? Ibi orang nak buang jaringan. Orang nak ngalih buah, ngalih bunga, bunga mémé, juga mémé di samping kuping, jangan repot apa, nah. Orang nak ngalih buah, ngalih bunga, ngajak mémé makan lain nang koridor. Bén mani suba purnama, bén puan misi kajeng tiwong metu. Bu, lain apa? Saja. Ya, saja. Apa dia prabot lalu kan? Ih, aja sing apa prabot tadi, nak? Nah, tadi mau ini ngoyong malu. Jadi mak prabot itu. Wah, né wadah, né mbok ngaba. Wah, mbok ngaba wadah. Mbok ngaba wadah né, ya. Jangan ngaba juan né. Oh, toleh ngaba. Ibi nak tegeh juané adi né. Éné tu juané. Ah, susah aja pembina nah. Banget juané. Éné apa banget? Tawang, nah, tawang, oh, pergi noé éné, kéné dong. Nah, jadi maksudnya dalam tenang, Toleh, toleh, toleh. Oh, bunga jepon ning alam kayak nih tuh, Mbak. Saja. Aduh, aduh, aduh. jodoh, jodoh. Mati. Ajak nyén? Ini jodoh itu. Jani orang ke jodoh. Nah. Wih, nyén né beli? Inget adin-adin tiang beli. Eh, di jalan beli ya. Yén pun jodoh nak sing ngeramak ati, sing ngeramak beli. Kadang-kadang orang sing patut gitu, sing benar gitu. Dulu, aku beli ada dulu. Yén sing beli ada nyangkut kukunan itu. Bisa ke jurang itu dulu. Mani-mani adéng-adéng, ini nanti beli saja nih, aku bisa belah. Ini pakai poleng ini. Oh, poleng, poleng. Eh, beli adéng, dengan saja pada bulldozer gini, mai. Iya, bulldozer dong. Eh, ya bulldozer memang lu banyak. Kemudian, Duh, indah nak ngalih apa nih, jak dadua nih, jak nih sini juga ada kotak-kotak kan. Dan maliin motek bunga, saya kotek bunga tuh. Oh, nak ngalih bunga, udah nih, nggak bebek, Ini motek halus, nak motek tuh kapuak tuh kita anu, eh. Punya, ini punya. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik mana? Nek jadi tuni toleh nak, oh, bedik mana bunga? Eh, beli, beli ngoték lo. Eh, beli ngoték lo bunga aja dulu kita masuk. Éngkén. Setia. Oh. Jadi. Eh, sorry ya. Misi sorry-sorry gitu, gitu, gitu lo. Kang Ingal meneman bunga jani, jani medun lain. Dulu ajak beli bengar kawan mengil, kali sangu wowohan. Dia ajak dulu, pandang aja madan kali sangu bunga. Baik, baik. Oh, jangan ajak lo. Ah, ajak beli aman. Kalau repot, misi ngoték, beli dulu nih. Oh, Cingnya, dalam punya nih, emaknya nih. Ini sing punya nih, Widi, cara Widi. Boleh kita jalan bareng-bareng, beli bareng-bareng. Ini, ini lo, lo, ini lo, ini lo. Kalau naik, naik ke mana? Ini baru beli-beli rumah ini. Nih jani, beli deh bareng-bareng kalian. Omongnya kayak liung kuman jepun gitu. Dia tinggalin itu. Kalau angin itu ada punya gini. Aku gini. Ada bingung, udah jatuh lu, ada bingung. Itu kamu sekali bunga. Pasti bunga, Ale, beli. Buah, Ale. Ini udah buah. Boleh buah, Ale, jangan, Ale, bunga. Itu bener. Aduh, apa ya pidan idamé mémén kamu? Bisa mercon, bisa idamé. Nah, kalau punya beli ngoréng, ya beli bengar, beli bengin, ngoréng ngajak dia, ada bunga. Ayo, Mas. Ayo, bunga, udah ini barang-barang itu, bunga itu, itu bisa lebih saja, bunga. Tapi keluar nggak bos itu, dia terlalu bayu, gitu, gitu. Mungkin di dalam. Tapi dia saja, gitu. Kalau ternyata kéto, kénkén Iluh sing kal nerima. Dong kéné tampi Iluh kapining pupudan beli. Nah, yén mula né kenehang Iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Beli lakar luas to. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala benang beli lakar inget kapining pangudi, beli lakar wali mai. Ingetang pesan beli. Mundur ke beli aku. Ingetang pesan beli. Beli lakar berjalan ke. Kemudian, Iluh ngandeg pejalan ini. Sujatiné, tiang. Inggih. Sujatiné. Tiang listrik karena yén tiang listrik setrum tinggi itu. Dia jadi ini beli suba nawang. Kénkén isin keneh Iluh. Iluh pastika suba demen kapining pupudan. Kéwala lula. Sing kéto. Saudara, nak ngudiang-ngudiang mara jejak. Nang orang ke bapa? Yén manut ko, yén bapa salah tampi ko. Tiang nak mapitulung kapining adin tiang ko. Hah? Mapitulung? Bener. Wah. Aéng ban bapa nyawénin pianaké. Mirib né kanjak cainé kang wales, kapitresnan anak ci jani. Nang orang ke bapa bejodoh. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dapur. Oh, itu ni Iluh nak ia ngalih bunga, tiang né nulungin ngoték. Oh, ngoték bunga. Ngoték bunga. Tulung bunga, eh. Tulung bunga. Ngudiang bunga tulung bisi magelut jak punyan bunga, eh. Pang sing ulung punyan bunga. Nang segan orahné, Bapa. Nang kénkén. Orah. Yén bapa salah tampi apa? Uli dija kadén tekané. Ipelengan jani. Sayang tiang menepuk ané madan penyama kapining adi. Rasa nyak tangkak itu. Yén moné pun bapa beting-beting cai kajang dadua. Demi pangwales pianak. Sing sekala nyama ajak cai mademenan. Gamia gamana adané to. Asu punung jeroan sing dadi bapa buin makedengah dadi sing jebak gegaén to. Yén ada pét nyawa braya nolén. Tawang kén braya kantin bapa ini. Di kuda lek atin lawan kéné. Mirib dong kéné pangwales cai dadi pianak ajak anak ancér. Pang sepalan sana. Uling cening nanang ci upuh pira. Aéng ben beting-beting ulian jiwa ulih. Duh, cai ajak dadua. Sing madan pangwales rahayu bangci betul ini. Jani kéné lah. Bang sing sananang ci nolih, bang sing jeg kumati. Oh, pakebukuan bapa melabuh gentuh ini. Sudah cengkel peragakan bapa dah. Sing kuat, liu. Rasa ben mani, ben kuan ke peraga, ngedebras masih bayu itu. Kéngkén? Ngudiang beli mayang-mayang pianak? Saja. Takon pianak né. Takon, nah. Bang sing ning kuwe, takon, nah. Nah, jani. Nah, takon, nah. Aduh, kéné banget. Nah, kenceng lho, kenceng. Sing engkén, Madé. Apang Madé, aduh. Sing engkén. Iluh sing engkén, yo. Nah, jak urusan onyang, sing engkén, sing engkén. Nah. Bos keras nih, ini mani ini stroke nih. Engkén, engkén, stroke. Bab pelakuran kéné. Nih, nih, nih. Nah. Eh. Yuk. Oke, ya, sudah. Anu, yang apa? Apa nih, anu? Anu nih, kudiang. Anu, pamer kali, Pak. Adi banyak bisa upang aja, bapak, anu nak kéngkén, unu nih, oren, ini oren. Mémé aja mau padepan ada nih. Ilu ada, ilu ada, ilu. Ken, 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 orang, orang itu. Jangan ke bapak masih. Ini dia nulung lagi. Nulung, nulung. Ngerendeng ya ulung sing dapat yang itu. Bapak, bapak. Gedé ya, bapak. Gedé ya. Wong yang Cekok nih mati. Ulian mati nulung ini lo kan. Eh, ngajar, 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 nih, ngajar, ngajar, ngajar. Nah, ini pasti, ya. Eh, anak mana yang belum nyaman, nih? Hah? Yang belum nyaman, nih. Kemudian mata anu nulung mesti. Eh, nih, malam ada semua orang. Milo lagi, lagi ngomong ini. Oh. Oh. Lo bener tua, kemudian kencong, ah. Sekarang nak kona, nyai nak kona. Sekarang. Nah, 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 nah. Eh, ya, mas speaker mémé nak sedang gedé, deh. Eh, sekarang oleh mémé, deh. Jadi kan bikin tuh pedih papan, deh. Akan sing sepuh. Kumat jantung, kejap-kejap ini janda, mémé ngomong, deh. Né kéngkén saling sikut kéné. Kéngkén. Ini mémé salah tampil, nak, né. Nak kéngkén, ya, nak kéngkén, orin, né, mémé orin. Yang ini, yang saksok di bejang, ya, Pak. Kéngkén, kéngkén lawanan. Nah. Bukan gedé lengan mémé. Kis, kis, nak mémé nak mau diet. Kalau bilang main makan, ya. Yang pada yang hidup ini. Ini nih. Ya, iya nih. Si mana kakak satu lagi. Ya. Ya. Nah. Ya. Demen kepingin. Ada demen ngajak iler gitu. Demen, nah, ada mau nyamo, sing demen. Nih, namanya aku ada di mulai, demen ya. Eh. Orang kéngkén. Kéngkén demen nih, kéngkén. Demen ulian menyamo, orang. Nah, ada di sini, nah. Nah. Orang, kata dia. Demen ulian menyamo, sekitar benar deh. Nyamo, wala. Ki wala kéngkén. Dot lebih ke menyamo. Dot lebih ke menyamo. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Sekan nang orang mémé, nah. Kéné, kéné, mémé sing ngerti. Yang itu barang-barang jadi hati, rasa berdamping, hati, hati, atau kurang. Eh, lo, eh, lo. Bedik harus kéné. Harusné pocol tidak jadi putren yang pakai aku. Eh, beli! Nah, dengéng matang né jani. Cang pedih né, cang pedih. Cang mau malu pedih, cang mau malu. Mau ya, nanti. Ya. Eh, itu masih hidup. Dangan geleh yang ini pedih buka kéné. Sing nyentaen mémé ngajen iluh kita masih madé. Solah buka kéné. Saja tiang ini, uli dija kadéné tekané keneh tiang ngelah rasa sayang, lebihan kadén sayang itu nyén mémé. Kadé sayang, sing pikir madé mémé, madé nyensap buka kéné. Sabar tiang ini. Keluh kan rasa mémé deh. Keluh mémé. Sing bisa ngajen pianak. Lo kadén beno gén pedih nah. Yén cang dadi cara api ketibén di kang minyak meluap kena siku. Lo kenyang-kenyang cai. Yén ngene nang. Mirip cara nanang cara bapak. Boleh mirip. Lah, kanti bapak kan bang pisago, jani pianak ibu kok anak wangi kéné. Bapak lagi, Bang. Ayo. Ujian di siang bapak. Hah? Saja pedalam itu ya. Sakit atin mémé né lo. Sing ngidang mémé ngorang lo. Yén kéné ké solah iluh, eh. Padahal suba mémé mati lo. Kali ini dia mati, deh. Ini bapak udah oke. Cai do kenyem-kenyem lah. Bang sing yén lanang ci ngadeg ka jalan. Yén moné mau pemutih, duh kita reraman yén lah pianak. Dadi ijo-ijo, kal dadi angot bapa, jalan dia minum kadi. Ketuan bapa, dong sini ke jalan. Jadi kéné, urusin baju dan apa? Hai, dong sedang, hai, balik. Hai. Loh. Ini nak tuah pelih beli né nyentuh. Ijo kadén nyén tekan sayang ini. Lebihan kadén menyama tapi nuntut. Itu kadén rasa pedih bapa kelawan ini. Jadi gini. Yapin kuda kéngkén masih raga ngono pianak. Bareng-bareng katakin ke bapa kelawan. Oleh mula dalam Tapi itu, lah duduk ke dalam ini kelawan. Dalam.